Hi guys, it's Sam Mavita and musiku la lero ndikulandireni kuti okay guys, musiku la lero ndakubweretsa topic yobeba kwambiri apa tikhala kuonekera kuti kodi mungasamale bwanji nkhani yokhuza ndi foni yanu. Ndeno kwa amene mungakwanise kuti tikhale pa line tikhalire limodzi, ndikulandireni ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukhale mukuonera programu kwina kulikonse kumene mukhale mukuonera. Musiku la lero tikhala tikukambirana programu yoti kodi mungasamale bwanji foni yanu ndiyofunikira kwambiri, m'manja mwanu mwanyamula foni. So foni yanu mungayisamale motani? Iyi tikukatanthauza kunkhani yokhuza ndi software. Ambiri timadziwa kuti foni imayendera software, koma nanga software imene tingayisamale bwanji? Mwina munaonapo kuti foni yanu munayigula yanyuwani, kamera inali yamphamvu kwambiri, koma I don't know, ndikumveka? Inali yamphamvu kwambiri, koma panopa simaonesanso ngati kale. Kamera yanu simaonesanso ngati kale. Funso ndikumati mungasamale bwanji, mungayichite bwanji protect. So musiku la lero ndikhala ndikujoinidwa ndi mzanga amene akhale akubwera pa programu ino kuzatifotokozera bwinobwino zokhuzana. Tiyeni tikumbusane kuti pa nthawi ina iliyonse mukhoza kutumiza message ndiwerenga, mukhoza kutumiza uthenga ina uliwonse ndionera. Chimene ndingakupempheni ndi chakuti mukhale pomwepo. So mukhale pomwepo, musatalikire pa nthawi imene, cause ikamatha video iyi mukhala muli ndi experience yabwino mmene mungasamalire foni. Mukhala ndi experience yabwino mmene mungasamalire foni yanu. So apa tizikhala tikukambirana kwambiri nkhani yokhuzana ndi software imene machedwa pachizungu kuti firmware. Ndiyeno titangokwana anthu almost like 25, tiyeni video ya alesi tichite like kuti anthu enanso aonere nawo video imeneyi. So ndipemphe kuti tikhale pafupi ndithu. So guys, ndisanapitirire patali, last week, when was that? Last week inalandira nyimbo ina yake, adaina kana zandipasa nyimbo kuti ndimvere ndichite rate kuti kodi ndauze kuti nyimbo no ili motani. Koma ndi nyimbo yoti adawo nyimbo anayimba bwino kwambiri, and I don't know ngati mungakondweresedwe kuti ndizipanga programu ya nyimbo imene ndizilankhula za nyimbo zosiyanasiyana, imene nyimbo zake anayimba ndi anthu okuti sakuziwika bwinobwino, koma nyimbozo ine ndikuzikhulupirira komanso kuti ndikuziziwa kuti ndizabwino kwambiri. Ndingoyisaka apa paina yake ndiyisake ngati ndingayipeze. No. Okay, imene ndiyisakabe anytime. So
chodikirira ndathokoza chifukwa chodikirira apapa guest wanga wafika pamalo and ndikhala ndikunchita adi posachedwa apa so not to stream fika okay musiku la lero azindayankhula kuti tikhala ndi mlendo so mlendo ndamene wafika so chimene ndingapempheni ndicho kuti guys mukhale pomwe ndikulandira adofa onyadira sezikoma ezekoma kwambiri omvera monga anthu nonse amene mukuonera ma program amene makonda Samavita TV. This is lunch time episode number 5. musiku wa lero tikhala tikukamba zokhuza ndi mafoni amene tikhale tikukamba kwambiri nkhani yokhuza kuti kodi foni mungayisamale bwanji and musiku la lero zachitika mwayi kwambiri kuti pali munthu amene ndimampasa ulemu amenenso ndimamulemekeza kwambiri pa nkhani yokhuzana ndi nkhani yokhuza ndi ma softwares. So ndi mmodzinso mwa anthu amene amakhala nkhani yokhuza ndi pa technical okhuza ndi chilichonse okhuza technical about Samavita TV. And musiku wa lero ndachitika mwayi kwambiri kuti wavomera kuti abwere panopa tizacheze nkhani yokhuzana ndi mafoni. Choyambirira adofa zazichite introduce wekha like zina lako leneleni and whatever. Okay, ine ndine Adolphus Mkandawire mwina ndiziona ino kwambiri kuvezeka kwanga panopa ndi ma services anga zokhuzana kuthandiza anthu online zokhuzana ndi technology like providing solutions kwa mavuto amene mukupezeka nawo okhuzana ndi ma computers kapena mafoni. Okay, yabwino. So tili pa nkhani yathu imene tikufuna tikambe nkhani yokhuzana ndi foni komanso nkhani yokhuzana ndi software. Choyambirira mwina titafusafusa limene likhale kati complicated pang'ono. Foni kwenikweni tingayifotokoze motani foni ndi yani ikhala complicated pang'ono koma ndikhopera kuti kwayo ukhoza kuyifotokoza bwino kwambiri tikamati mwina munthu afuna akagule foni tiyankhule kuti kwenikweni chimene akwenekano kuti ayang'ane yeye munthu makaziziwa tine kuti tiyankhule kuti aziganiza kuti afuna akagule chani. Okay, choyambira kuti munthu ukafuna kugula chinthu omene ukhala ndi reason yogulira chinthucho kuti ndifuna ndigule chinthu zokufuna ndikagwiritse ntchito yanji. Ntchito ija ndimene manena kuti okay kagule chinthu chakuti kuti anthu ena amatha kuti zinthu akuziziwa kale afuna kagule chinthu chakuchiziwa kapena angonyamuka afuna akazione konko ndi china chilichonse chimene okugulitsa ngamuuze kuti ndi chakuti iwo agula foti munthu akuchiyamikira pamene chisali chakuti bengi ndi zimene afuna akagwiritsa ntchito. Ndi munthu ufuna ukagule foni ndi zinthu ziti zimene ukwenekano lese kuti uzike ngati pa to-do list amene kuti uzike pa ndandanda wa zinthu zimene ukwenekano uziyang'anire like ma qualities a foni yabwino posatengera mtengo fati mazo kuti pali mitengo siyana komano posatengera mtengo what are the good qualities ya foni. Okay, good quality ya foni imene akhala ndi performance yabwino mwapanga chinthu kayipanga command kuti panga chakuti izisakubwesa malizasi pompo kutenga ni imene anthu timazionera mafilimu maona anthu akugwisa ntchito foni yabwino yogula foni peza foni ndiyo ndoti ipanga slow down zimene ukufuna sizikutheka ndi ukafuna foni ukenera kuonesa kuti space ya foni iyo ndiyokwanira at least izambira 32GB mabwera ngati uli ochedwa kidogo kambiri 16GB imata kugwira komanso RAM ya phone at least izambira 2GB mabwera 4GB koma kuyambira 4 mpabwino kwambiri ndifuna kuti performance yake itokhala yabwino.
chingakhale chinthu cha nzeru kuti munthu ukagule foni potengera kutengera ma megapixel kuti mwina foni iyi ili ma megapixel oneka akulu ndigule foni iyi or Simukumveka voice tabanga nitakonza voice. okay. Ndayankhula kuti nkhani yokhuzana apa kundimva? Ndikumva. Okay, ndayankhula kuti potengera ndi mmene ukuziwira nkhani yokhuza ndi foni kuti anthu ambiri timafunanso foni only for camera sometimes, so ndi chinthu chabwino komanso ndi chinthu cha nzeru kuti tikagule foni potengera kuti foni iyi ma megapixel yake ndi abwino posatengera ma quality ena onse amene wayankhulacha. Si cha nzeru foni kuti kamera ipange perform bwino imafunabe space ndi RAM. Ndi chinthu choyambirira kuti ufuna kugula foni onese kuti RAM ndiyokwanira, space ndiyokwanira, kwa zinthu zimene ufuna ukatolezo zisungidwa mu space. Yamufoni ija storage komanso kuti RAM yo ipange open, ipange perform, ipange capture tools, ikene kupanga use RAM ija kuti ipange function. Yeah. Yeah. Okay. Chimachitika ndi chani kuti foni inali yabwinobwino from nowhere camera kupezekano kuti yayamba misbehave. Tingwerekezano kuti foni inali kalese kuti camera inali super pure and kumapeto kwa kupezekano kuti camera ija yayambano kuonesana kuti apapa tunde ndulendo. Chimachitika ndi chani, ndi ma factors anje amene amapangisana kuti tikafike pamene pacha. Okay, choyamba kugunda mbali ya hardware. Kwa foni tikatidonesese kamera imakhala kuseri kwa glass. Makhala cover ya foni then makhala glass inaika machinga amene kajako. Ndi wagwisa ntchito ja foni kwa nthawi yayitali imakhala kulowa fumbi nkani muja pang'ono fumbi then kamera chimafati ikuchingika pang'ono. Ndi cha nzeru choyamba chimene munthu angathe kuchita choyamba choti foni kuitisa kwa munthu oti ndi professional ntchito akuiziwa. Ayimasule akukuputire glass ya foni pakamera pokhapaja ayipupude muno bwino then ayimange imakhali muno bwino. Chinthu china foni imakhala ndi ma drivers, imakhala ndi OS ngati mene imakhalira PC, imakhala ndi operating system. Nizinzo zimafunika updated mwanthawi. Sono anthu timakhala tangogula foni ija long as ikupanga zimene ife tikufuna timakhala tingogwisa ntchito. Pamene foni ija makhala tikufuna kupanga update, maps ifuna kupanga update, camera so pene ifuna kupanga update, imatha kupeza application ya camera kujani ku Play Store kupanga request kuti panga update umawe so kupanga. Ndi kana jama makhala ma quality picture ikusika chani nzambi zimakhala zikusika. Ndiyo kwambiri isaiva ngati si hardware ndiye kuti system yako sikupanga update. Okay, kwa anthu nonse amene mukutimvera pano pa Sam Mavita TV inside lunch time on Sam Mavita TV, mukhonza kufunsa funso lililonse limene mukufuna kuti mkulu ameneyi alifotokoze bwino. Komanso ngati mwayikonda program, please like the video. Okay, ndi space yotani imene munthu ukuyeneka kukhala mfoni by fire by force kuti no foni space iyi kwenekano no matter kuti foni muli zinthu zochuluka motani zinthu izizi kwenekano space iyi kweneka kukhala mfoni kuti foni izigwira ntchito bwino 20 MB 1 GB or ndi space iti kwenekweni kuti foni ikhoza kumagwira ntchito bwino kwambiri. Okay, tisile pa 5 GB kuti foni ngati ya 5 GB foni ya ikulu. That's it. Yeah. Okay. Foni ngati ya ikulu. Ukanena usonga 5 GB ndio titakuthandiza kuti foni yako ije izipanga izigwira ntchito bwino. Wapeza kuti foni kuigwisa ntchito za space sikupanga check. Kuli babwera mafilimu paja achichewaja ando mata kuloda mafilimu mene mwambiri china yonse kumangoloda. Foni wapeza kuti izima battery low yazima. Igayaka ingoyaka kulekera pa logo paja. Yakwati yokanika kupitiriza space mulibe mfoni. Aizaro ngoyipanga format wapeza kuti yayaka. Ndio space ija natama.
ndi at least 5 GB ngati mwina ikuchuluka 4 3 imakhala ndi ambiri yongosungira imene kuti Anthu chingirado. anthu ena amayankhula kuti foni uyichaje mpaka ifike pa 100 ndipo udikire ithe mpaka ifike pa 0. Anthu ena amayankhula kuti foni usayilole kuti izaze mpaka na 100 ndipo usayilole kuti ithe mpaka ifike pa 10%. Njira yeniyeni bwinobwino technically njira yovomerezeka ndi iti. Battery la foni inapangidwa kuti lizaze ligwiritsidwe ntchito ithe ichajidwe sichoncho. Yes. Ndiye zimangotengera kuti iwe foni yako magwiritsa ntchito bwanji kapena magesi makana Gibson Ngoma akuti nice lunch Sam. Esau James. Okay, chill. Chile kunoso Cape Town by Esau James. Malawi Muhammad. Hello. Pali apa masulani pili akuti ukumveka tili nawe limozi. Samuel apa kuti tili limozi anemo kumaitira osamanama bro. Okay, fine. Yeah, mumaita osanama bro. Okay. So timafotokoza nkhani yokhuza ndi battery. Ukulankhula kuti battery napangidwa kuti lizaze then lithe. Ukuoneka munthu kusatire ma steps ameno, right? Bas. Ungwena kusata zimenezo. Foni yako icharge ntchito ikapa charge zaze. Bas. Ukugwiritsa ntchito foni ili pa charge. Nkhani yogwiritsa ntchito foni ili zimenezo ndiye zosayenera. Zimenezo zosayenera. So kene kugwiritsa ntchito zimene zimaononga battery for kuti makhala ukangana nawo moto ukulowa pompo kugwiritsa ntchito. Moto ukulowa pompo kugwiritsa. Nthawi ikamapita battery chimakhala kugonja. Battery kugonja. Kapena so charge so chimakhala kugonja. Nangati sikuchipata mpato lichigwiritsa yake. Okay. So takambapo nkhani yokhuza ndi battery, takambapo nkhani yokhuza ndi space, takambapo nkhani yokhuza ndi camera. Ukugwiritsa ntchito foni yaganizana kuti koma papa ndili ndi luzuru. The next step mazi awa akoneka ngati ali bo ndi joweremo foni yagwera mazi. What's the next step? Okay, foni yagwera mazi chinthu choyenera kuchita. Kama icho samazi mwikuyaka kayazima lesi mwacho sekuyaka foni mukina kuichosa ndi kuizimisa. Mukayizimisa foni ngati muli zida zomasulira mukina kuimasula foni yoseyo chinacho chikali pachoka. Then kale choncho mwina for 24 hours mukhala pena pake malo kuti otentherabe abwino. Sikuti muike pa moto kapena kaisiya mu stove ayi. Mungesiya pena pake pabwino. Iuma mpaka na ilongosoka kufika kupira ntchito bwino. Apo ai direction is apo ai itengeni izimiseni bilisanduka munthu oziwa ntchito. Muze kuti foni angagwira mazi akaziwa lyochita. Okay. Pali direction munthu utakha kuti ufuna uyigwiritse ntchito foni uyimasule wekha amene. Pali direction special kuti kapena LCD ikhale mwamba kapena LCD ikhale pansi. Ufuna umasule foni. Ufuna wekha amene uyimasule uchite drain mazi amene alowa mu foni. Ndiye pali direction special kuti LCD kweneka popanga LCD kweneka kukhala pansi kapena kweneka kukhala mwamba. LCD inakhala pansi for ma screws ali kuseli kwa foni. Ndiye LCD inakhala pansi. Pansi takuika kena kake soft kuti musaononge glass. Okay. Chabwino. Ndinamvapo ena ake amayankhula za mpunga nde I think mkhoza kwanga. Ari foni yagwera mazi foni yona ndi luzu yamwa mazi ndemo kweneka mwipitise mu mpunga. Zinazo anthu amangopangira mwina for views mwaza YouTube mene makhalira munja. Yeah. Nazo zoti of course zinazo mapanga apply kumano sikweni chinthu chanzeru ndongo masula chinthucho chiume kumana munthu akusiwa ntchito yake ndi zida zoumesera amatha kuumesa. Yeah. Kodi screen protector imateteza phone LCD? Yes, imateteza phone. Imateteza.
Okay, now phone yachitika crack, yachita crack, ena amayankhula kuti it's the best way is pamene angochita crack paja uchite replace LCD. Ena amadikirira kuti mpakana isanzike LCD. Does it make any sense kuti kamene pali chinthu chingapo chimene anthu akuoneka nokusatiza? Phone ukaononga LCD kapena kuti touch yaonongeka, zimangotengera mthumbo mwawo kuti ni modani kwa mafoni ambiri ukasowa LCD umata bwe kumagwisa ntchito imata kumenyeka ya kugwisa ntchito kwambiri ndi mthumba mwawo ngati nini drama ikangoseka ndikagala kamozi umata ukasintisa. Yasunga sunga mtu kuti foni yako yaseka kamozi foni yako kamozi zimangotengera mthumba basi. Okay, pamakhala chiopsezo chotani pankhani chimene maliva kuna kuti unaika mafiles mu phone at the end mafiles achatibuka anthu mwina nkuzakuza kuti andi mavirus else unalandira chinthu cha mavirus ndiye chajamo chanchani kuichita format pongogwirisa ntchito pochita download app ina yake ina iliyonse pa Play Store imene ikonesa kuti imathana ndi antivirus kapena kukaipitisa ku ujeni kapena kukaipitisa kwa konza kuti aichite flash. Pamakhala effective yanji kuti ukhoza kwacho sama virus weka amene po delete kapena pochita download any app imene ingapezeke pa Play Store yochosera ma virus mu phone kapena yokangochita wipe phone yonse ka munthu kuti akachite flash kapena akachite format, which is the best way? Best way ndikuyipanga hard reset for phone mwakayipanga hard reset imabweraso ku factory format. Ngati munthu sikuza kupanga hard reset phone ungopita pa Google basi ulemba zina lako la phone mapito wake hard reset akuza ma setups agwena one akusada kuti upange hard reset. Ukapitisa go flash apa maka ma risk oti atakuigira OS oti alisa ni ma virus kale kapena OS oti ali ndi ma ads anamagira zimazi zambiri mbiri wangu yasa internet pombo kubwera zimazi zambiri mbiri zolaula chani zinosakhala account OS inachidwa zinosakhala bwino ndiye chino cha zero nongoipanga hard reset phone yo weka kapena ngopitisa kukonza kuti andifuna mundipange hard reset phone yo ngati that is ngati OS sana pange collapse ngati OS apanga collapse akwena kumpanga flash ntosemo aike mawina. Ndikufunikira kotani koma ipanga pafupi backup phone ili pa WhatsApp, let's say uli pa Wi-Fi ikukuza kuti ma app angapo akufunika kuchita backup umatha kusankha kuachita cancel or else umatha kusankha kupitirira ndi backup ndi kuti phone yonse izichita backup. Kufunikira kwake ndi kotani kapena cause ambiri timatha kusankha kupanga backup komanso ambiri timatha kuchita skip njira imeneyi. Okay, kupanga backup phone yako kumathandiza kuti phone ija utati yasowa unaona ndi zinthu zofunika mu phone umatha kuzipanga likapa ngati unapanga backup. Ukagula phone ya nyuwani ukagula phone ya nyuwani phone yako yabedwa kapena wataya ukagula phone ya nyuwani ukena kukumbukira cha phone yako leja ndi email yako, email address ndi password. Ukagula phone ya nyuwani ja uyikamo email ndi address umatha kupanga likapa china chonse chinali phone yako leja chimabwera ku phone ya nyuwani. Okay, so tachitapo cover zinthu zambiri tibwere ku nkhani yokhuza ndi ma apps. Pali special ma apps ena amene amayankhula nokuti awawa ndi virus mwachisanzo WhatsApp GP amachidwa detect as virus komanso ma WhatsApp ena amene ndi third party amene siya ujeni siya company ya Meta amachita detect as virus. And munthu umatha kukhala ndi option imene tinafotokozapo sopompano pa Sam Mavita TV umatha kukhala ndi option imene umatha kuchita block Google Play kuti samachite scan ma app amene ali mfoni mwako. Funso langa ndila kuti chimene chingachitike ndi chani ngati ineyo Sam Mavita ndikumapitirira kusunga ma app amene Google Play ikuchita detect kuti ndi ma virus inebe ndikumapitiriza kugwiritsa ntchito ma app amenewa. Kapena funso ndila kuti munjira ina ndifunse kuti pali special ma app amene akhonza kumapeto kwake kuononga phone. Yes, alipo. Okay, chene chimachitika kuti phone kupanga detect application ngati virus. Ankati
Yeah. application is just registered under Play Store. For Play Store inopanga scan application yese inopanga install ngati ili safe kuti ikena kukhala mfoni mwanu kapena ayi. Ndengati application Yeah. Play Store sikuizindikira kuti ndi application yololedwa kapena ayi ikena panga detect ngati virus. Kapena anthu ena achiponga amatha ku application ndakuyika mowera amene application jamukayipanga install mu phone mwanu imatha kumatumiza zimene mukupita mu phone mu kumatumizira mwinako application kama message kama files kani chani chinese chimapita kwa mwinako application. So ngati application ngati phone ukuza kuti application sikena kukhala mu phone ngati ile application yoti mukuza kuti simagisa ntchito kwenikweni mukuyena kuyichosa for isiya privacy yanu pachiopsezo. Tiri pankhani yomweyo yokhuzana ndi ma app ena okuti sukuwagwiritsa ntchito pafupi. Pamakhala danger yotani pamene munthu ulese kuti uli ndi ma app ena okuti sukuwagwiritsa ntchito. Tingoyerekeza kuti uli ndi ma gaming mwina okwana 5, uli ndi ma app kaya zokhuza ndi beautify kaya college collection yokhuza mwina kandi 4, ena okuti so mwina unayiwala date imene unamaliza kugwiritsa ntchito mangosungamo basi kuti mwina siku ndizagwiritsa ntchito. Pamakhala chiopsezo chotani kupitirira kusunga kuma app ochuluka mfoni. Oyo chiopsezo chachikulu chimakhala kuti zimangodya space. Zimakudya space mzoli simazigwiritsa ntchito. Ngati sikuzigwira ntchito ena kuzichosa for space mangota wabuli nenecho. So mangota usagwiritsa ntchito kwenikweni. Yeah. Ndio kena kuchosa ma applications amene wewe sikugwiritsa ntchito. Kuti phone yako ikhale ndi space yokwana. Tingazindikire bwanji phone ya original komanso phone ya fake? Phone ya fake imachita kuzuza yokha kuti ndinawa fake bwino. Imachita kunena yokha. Yona. iPhone wa powered by Android. Malo ogulira ukaona display imene ili makala yotuwa makala display nake yosapasa chembe sonza kuti phone iyi ndi ya fake. Sonza kuti space jojamba chithu zimwe phone idinda kuti ndi 65 GB kapena 64 GB ngojambula chithu zimoza kuti space yatha. Iwe ukugulabe phone imeneyo ndiye kuti iwe sikungendera. Phone yake ine olo plastic wake wakunja amachita kunena kuti phone ndi ya fake. Mwana kupewa kuti munthu upewe zimene zozo umene kuti ukagule phone malo yenera. Mashoko khazikika kuti phone ja wakaizi ndi kuti ndivuta nayo yonse utakupita nazoda phone ndikiteza mavuta wandi awa. Ndifuna muthandize motere. Kapena zokhala bwanji. Yeah. Okay, yabwino. So guys, kwa amene mukuonerabe Sam Mavita TV, iyi ndi program ya lunch time ndipo musiku lero ndikucheza ndi Adolphus Nkandawire. Uyu ndi amene amapanga za technical support Sam Mavita TV. Komanso kuphatikizapo ali ndi business yake. Tafotokoza kwambiri nkhani yokhuza ndi business imene umapanga nkhani yokhuza ndi kupereka support kuma nkhani iliyonse yokhuza ndi technology. Okay, business imeneyi inamba 2019. After ndaona kuti amala yambi akuvutika kuti apeze zinthu zokhuza ndi ma software, maso support yenera khuza ndi technology. Ndi inamba ngati ka platform ka WhatsApp group inako chepa. Main goal inali yoti ndizongopanga provide ma softwares kwa anthu amene akuafuna. Ndinkaimiza kuti mwina ndisapanga support komano after maika ngapa nati anthu akujoin anthu ambiri akujoin kumapanga request ma softwares ma application a phone chanjani nana kuti chitakhala chinthu chokhazikika kuno bwino chitakhala chinthu chabwino. Ndiye kwambiri zimene timapanga zoti ka munthu akufuna software akafuna course yenene ya online ma courses a online timatha kupanga provide. China chonse imene munthu akufuna kusaka online timatha kumpanga provide. Kapena system yake onongeka computer onongeka timatha kumthandiza online pana zitheke zimene. Okay, kwa nonse amene mudakaonerabe ine Sam Mavita ndidayamba za YouTube koma ma software onse amene ndimawapeza kuzera kwa mkulu amene
program onse okhuza ndi YouTube, course onse okhuza ndi software ya editing kuchokera voice kufika pa editing ma video ndi chilichonse chimene maona kuti timagwiritsa ntchito pa Sam Mavita TV, timagwiritsa ntchito company ya komanso kuphatikiza popo store ya adawa mapezeka zinthu zonse kukhuza ndi photography ngati mapanga za zithunzi komanso mapanga business ina iliyonse amapezeka ndi software ina iliyonse komanso kuphatikizapo ngati mmalota kuti mumafuna mutapanga za photography akhoza kukugulisirani course pa mtengo ochipa kwambiri pa zinthu zonse zimene tikukambazi sizimadusa sinenamveko za mtengo kuti mukhoza kulembera zinthu zambiri zimakhala mtengo so ivi nosakwana kwanisa ku Malawi so ndi zinthu zoti simungalephere kuti mukhoza kupeza zinthu zanu kwa amene muli ndi vuto lokhuza ndi Windows 7, 8, 10 komanso ngakhale Windows 11 mukhoza kumupeza mochipa kwambiri pogwiritsa ntchito mkulu amene tili kumapeto kwenikweni kwa munthu amene amafuna atayamba zokhuza ndi technology lese kuti amafuna khuza ndi lese panga zinthu zosiyana-siyana kugwiritsa ntchito phone lese kuti azipanga ma videos oyonse azijambula zithunzi chanjana ndi else kukhala mwina adulu kwambiri akufuna course yoti akhoza kuonera program yonse pakana ndi kuyimaliza pa platform yanu kuthekera kumeneko kulipo. Yes, nzotheka. Course na iliyonse akhoza kuyamba YouTube channel ngati mmene ili Sam Mavita TV kuchokera pa 0 subscribers kupita pa 17,000 subscribers. Nzotheka ndithu nzotheka. Okay. Mwachidule kwa amene kuonera mukhoza kutumiza feedback yanu ku number imene mukuona pa screen ndipo ifeyo tidzakupasani information ina iliyonse yokhuza ndi mkulu komanso kuphatikiza popo asanapite asiya ma information ake kuti ngati mungafune kukapeza ku inbox komanso ngati mungafune kukapita naye paderadera pa zinthu zoti simukache kukapita naye panopa mukhoza kumupeza. Musiku la lero takamba nkhani yokhuza ndi mafoni. Thomas Gama Samu ndabwera mochedwa kuno ku Cape Town. Traffic palachi too much koma big up adawo ase yakuti big up Esau James akuti zikumveka tu bwino plus zamafonisi ena sitimazisata koma papa tayamba kuzisata. Thanks. Okay, ndisanamalize kwambiri nkhani yokhuza ndi Android version. Okay, tandifotokozere nkhani yokhuza kusiyana kwa manamba amene amapezeka pa Android version. Ndimafuna nditamvesesa bwino. Okay, kusiyana kwake Android version. Nongo kuti version imene ipanga support ma features yake kutenga ndi update nyengo imene tili. Kwa tikamakhala set kuchoka 2022 ila 2023 and amakati ma developers apanga update ma features ama applications. Ndiye ma features ena sanga support Android 9 kapena Android 8 kapena Android 5. Ndino kuzoda application ikugano pa store for the Android version ndi ma features app imene ufuna panga store kusiyana. Ndiye ngati mukuona Android version 4, Android version 5 amakati akuyesa kuti apange catch up ndi development imene kuchitikira yokhuza technology. Okay, yes. Kwambiri nkhani ndiyoti ma features asitapanga function mosavuta malingana ndi technology imene ukubwerera. Kwambiri. Okay, chabwino. So guys ngati panga khale sona lililonse imene mukufuna mutakusankula kuti ayake pano live kukonza kugwirisa ntchito comment section ndipo tiyankha pompano kukirani kuti pasa like video ndipo mwamba kwa kukhulupirira kuti video mwayiona lunch time tibwerezanso program yachisanu koma tizaponya video kuti tizakhala live tizakhala free Tuesday. Ma platform munthu adafuna kupezani pa YouTube aonere ma program apa channel chano zina yake ndi Clean Wind Tech Support Team imene ikuoneka musi magemu.
Yeah. Yeah, angopanga search Yeah. Okay, kwa amene angafune kukupezani pa TikTok, pa Instagram or Facebook. pa Instagram ndrivo angopanga search at macleans. Angopanga search at macleans anyways. Yeah. Yeah. Pa TikTok palibe. Kwambiri Pa TikTok palibe. Pa Facebook ndili pa YouTube, pa Facebook maclean will take support team anyways aso. Mene kuonesera musimu angopanga search basi. Okay, chabwino. Kwa nonse amene mungafune okay, pali ufunso ababa ndikhulupirira ndiliwerenga komanso kuwerenga pasi imene akuyankha kuti foni ina umati ikasekula mmene panga click pa message akumakwetesa nyimbo kapena zinthu zosiyana ndikuti kuti imene pa ads akuti vuto lingakhale chani kula pena kumaona pa ads pa screen lake ndipo ndikuti kuti apapa information ifuna njira imene akhoza kuchitira block ads kuti asamaonese pa asamaonese pa. So ngati ungakwanise kufotokoza apapa ukhoza kufotokoza kuyankha pofunso. Okay, izizi zimatha kuchitika ngati foni yako ikubwesa zimadzi zambiri. Foni zina imatha kubwesa adi yoti ikulingana ndi zimene zili mufoni mwako. Mwina chindake chimene ukuyembekezera ibwera ngati message koma ili adi. Ukapanga click ikupitisa ku internet kuja ngoti kupitise zimene ukufuna. Nde pena akati zizi makonda kuchitika mafoni akati mafoni ake kuti afake. Phone yoti si ya origin. Yeah. Kuti phone yo ndi ya fake sindikuziwa. Mwana mafoni ambiri amene amakonda panga zinthu zimene zankhawa mafoni oti sali ndi OS ololezedwa zoti anthu akana kupanga kuchipinda ndikusiya pansika akugula. Mwana kuti pali zinthu njira zosiyanasiyana zothana ndi ma ads ngati amenewa. Njira ina ingoonesa kuti internet yanu izikhala yoseka. Musamakhale ndi mainisi kapena bando ya internet ngati mufuna kugwisa ntchito WhatsApp. For long as muli ndi mainisi kapena bando ya internet, ma ads aja amabwerabe. For bando jamakhala kupanga feed, bando panga feed. Mwaso pamakhala applications amene amabwesa ma ads. Ena mwayiwo ndi ma games ena akamana wakati achabe. Ma application ndakiti manekati achabe. Timata kupanga support ads ngati zimene timata kumabwera. Mutongo josa application zafunikawo mazo jasi ya kubwera. Pangakhale chizindikiro china chonse chimene ngate kubwera mukataka kuti tabweza munthu atakha kuti akutichita hack akutisatira kuli automatic. Pamakhala dongosolo yonse imene tingathe kuzindikira. Ya nzotega amafoni amazoti kutentha. Foni imatentha kwambiri. Ndazina ukamankhula pa foni. Ukamankhula pa foni mapeka phokoso kinake kuti wina wake mbali nake chinde akupanga zinthu zosakhala bwino. Chizindikiro chikulu foni imatentha kwambiri. Mwaso ndazina matawa zoti mabundles chanchani zikutansanga foti munthu akapangidwa haki munthu mata upanga access internet browser yako mata upanga access. Ma message tili pankani okuza ndi kutentha kwa foni wachita kubabweresa khani okuza ndi tili pankani okuza ndi kutentha kwa foni tingata pa nthawi imene foni yathu yapezeka kuti okay no kumene makhaine kuno I don't know Cape Town koma kumene makhaine kuno northern temperature matafika 46-47 Celsius. Ukakha kuti at least kwa zizira kukwezi then ma 32 ma 28 chanyengo imene akuchikowa pali nawe ma 28 ma 32 kunoko ndiko makhala at least tapeza foni mata kutentha mpaka na iyo kai malemba kuti ababa ndiye jeta switch off kutima iyo kai kuti foni ya tentha chabu sina fika site jio tima yo koma foni ya tentha choyambira titani foni ya tentha mugwiza ntchito foni ya tentha kwambiri ya tentha isiyeni zizire tisaigwire so
yes pangani close ma application onse amene alosegula nthawi zambiri anthu amagwisa ntchito amatha kusegula application ayipanga minimize asegula application ayipanga minimize osayiseka zenzi zazo makazi panga kuti phone anu itenthe dengani muwanga noti kuti phone ikutentha chinthu choyamba seka ma application amene musagwisa ntchito yeah ngati atentha kuti kupasani warning kuti phone yatentha yeah siyeni phone izile kuno bwino then pano kugwisa ntchito nanga kutenga kwisa fridge ayi siya phone fridge sizoni kuti long as ukaisa fridge imapanga track ka moisture kina kake kama tamachitika pa body mkati moisture imene ikafika pa body panya mkati ni ngozi magesi ni mali sizigisa yeah mata kuocha phone okay phone yazizidwa kwambiri kwa sisira siku imenero kwanza tukakipita kwa sisira kwambiri phone siku imenero yazizidwa phone alafika yazizidwa kutenga kuika microwave ngosi ya 3 seconds kwa hiyo phone yazizidwa igise ni ntchito itenthedwa kasera ni game kama phone itentha kuno bwino okay yeah ifuna ningwathandiza amayi kandi sinaone kuno bwino ajama dona zoti phone yawo katabwanya pena kupanga zina yeah Luke Manda Mr. Luke Manda phone yanuyo muonese kuti screen imene ili pamwambapo ndi ya original tazina phone mata kupanga functions zosiyana zimene ukufuna denga ndi screen yanu pamene mukudina imakhala kuzidina pena pamene mupanga zina kupanga ndimonese kuti screen yanu yosindapangidwe replace kapena siyo speaker ngati zinthu zimene zili bwino muonese kuti phone yanu ndi ya original ngati isa ya original ndi kuti zifuwa amene mwe mukhala kuti mwambakale kuzipeza mwana ngati ili ya original muonese kuti screen ili pamwambapo ndi ya original kapena screen yanu sinaonongeke yeah zina mujose ma applications amene muona kuti simagwisa ntchito applications okhuza ndi ma game ena kuti simagwisa ntchito wala ma application yake timangokhala muri chose mpange download application CC cleaner mukapanga download itaniza mpange uninstall ma applications zoti simungati upanga install panga uninstall pauka yeah maka one zone zote sure okay jabuna ndikope ati kwa amene udakaonera abe ndi fans of some mabit team umene matako emakwanisa zona lero msepa ndikusido pati sababu muli nande solo kuti kumakhala kupeka kwambiri kuti ipekonsa kuyanga zina langa sabit dali ndi adults mkatawiri mawano siri zako mawango siza nazo kuti technology kupita anthu ambiri situkisada sono ziko limapanga limagwirizana ndi anthu amene akusada malinga ndi nyengo imene kupitira so ngati muli ndi chance yoti mutha kumasada ndi nyengo imene zikupitira pangani choncho musasalire mbuyo yeah mapamawa zafunika kuti ziko likufuna anthu osankhika iniyo kumazona kuti amato nthawi imene zinkayamba nalipo wano sinatenge mwayi woti ndiphunzire ndikhale woziwa ndi technology tisade ndi sogolo la mawa okay ziko mwambiri sana bidirire phone ya kamera atatu right but ngo clarify madibwa phone ya kamera atatu ndio funikira kosa ya kamera imodzi right ai kamera imodzi ngati ili yabwino ikene kujambula bwino basi okay guys ndipeleka 1 minute kati pali persona lile onse ndipeleka kwa panova bwanji mumilole yeah pamene akufusa fusolo mafona makamera mbembira amene akubwerawa ndi part of marketing amaona munthu amaona anthu kuti okay anthu matomba kukonda chani
akonda ma HD chanchani ndiye phone yathu kuti siyende tipange bwanji tonjezezi makamera azina kuti phone imajambula bwino kwambiri in so doing it akayipitisa pansika anthu amathamangira kamera zija ndi part of marketing komano kamera ndi kamera. Okay. Kamera awiri kandi mozi ngati kujambula bwino phone ndi yabwino kamera ndi yabwino osati phone ndi yabwino phone yabwino sitengera kamera. So battery doesn't matter, address current 3000 amps, it's fine, right? Yeah, it's fine. Okay, fine, thanks guys. Bali tutakava kutokera inside phone kufika outside phone and phone yakwera pasi ndani ngati mungotepezera ku mapotika end moyo baya biraso kubwerera kubwera ntchito ababa nthawi ya ntchito na kwa 30 seconds tikhala out. I was some bit and ndinali ndinzanga atofasi mkandawire kapena kuti ma clean wind tech support team. Ngati mukufuna software kutokera virus china chili chonse komanso kuphatikiza modani ndinatenga kuti ndizipata and panopa ngati changa changa maphunziro sindikaza china kwa guys, it was nice to be with you. It was nice. Mukale ndi siku la out of us. You know some kind of siku bambana. Siko mukambe. Your boss. Guys, some picture going out ni kwenye Mwanali ndine sapa vita guys ndimakonda ni kwambiri next week tizakaso ndi programu ina yangati yomwe this program izachidwaso adi lachisano ngati simunaonera apapa tizachitaso summarize lachisano muzabwere muzaonere Sam Mavita TV. I love you guys, bye bye.